Gasa iti biyak. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti maysapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa iti biyak. Almira, adani ading mo. Ur-urayin na ka Jerwarty office. Paspastera ka, madi naman. Ne, apay nga nga imay diti opisina abigbigan. Ada siguro importante nga ibaganakan ka, ah? Ala, sikaman pay laang nga rod dito itain nakasaritan. O sige, siyak pay lang ti makaamo ka dagiti kliyentem. Bong, apay? Mana, pautahan naman pa iti kwartam. Kinsenas laang idinaminsan nga aldaw. Awan kwartamon? Amumat naman ulang ti sweldok. Mano ti kasapulam? Pangkan ko lang itang aldaw, mana. Una yan ang nakakaasi ti biyag mo. Tawan paggatang mo iti kanam. Limos mo na kanyak jitid mo, mana. Di ka man agsaoy iti kasta. Adtoy. Limagasot. Umanay mo't siguro daytan. Agyaw nak manang. Anayo mo na sa ngaribo. Anya, nagadun. Kaasyak nga rod manang. Imbagkan ka tadakkel ti sweldo mi dito'y kapitolyo. Social worker ko naman. Sige, nayunan kun iti limagasot. Hay, tila siguro ngamin gatgatangom. Saan mo't amanang? Makan lang ti gatgatangag. Kan siyempre, jay pang gasolina kiti motor ko ngay. Ala, ingka nga rudan tani, ado pa'y taramida. Agyaman ak manang. Agyaman ak itinted mo kwarta. Baro ka di pa di kamsat mo? Wan, baro pa'y. Jakman ang muno apay asaan ang mga sawa? Siguro, napili. Sapay kumata saan pa'y ang mga asawa. Tani, kurang pa'y jesweldo na tapno suportaran na tibagina. Apay, anya ka diti trabaho na? Pasaray ag construction, pasaray ag karpintero. Saan ang nagadalakas kan ka? Ay na, pinagadal dagiti naganak mi, di si bibiyag pa'y day di tatang mi. Ngam, naibarkada mo ngamin, puro rugi ti kurso na. Aging gaapim musay ni tatang mi, nga awan nalpas na apulos. Kasta ka di? Wan, kasta tinapasamak. Kat ita, uray kayat ko apag-eskwelaan. Saan namot na kayat? Lakay ka noona yun. Anda aya mo tilinakayan iti panagadal, kat awan. Mas kay kayat nanti agtrabaho ngam agadal. Apay, pangalalaam iti igat-gatang mo iti arak. Katawan mo ten trabaho. Saan man na tila damdamagam abakit? Sayang jay trabaho manak ko. Nagikat-kakit din. Nagikata kaya? Inikatak. Di ka makawawat na bakita? Kasano asaan da ka nga ikatan? Kadbartag kamot nga main. No sandak akayat? Saan lang Imbag kumaa, no agkita ka iti sabali a pagtrabahoam. Wan, manggitak. Sumardeng ka dita na sumanaw. Nay, anya day taitang tangad mo. Awan bibiyang mga bakit? Ay, arak mo't day ta. Uray ka din ito'y balay. Iyawin mo pa'y day ta arak mo. Sumardeng kan ko na nakangiwat ka bakit? May magabigat mo manaw? Si kamat gayam bong. Agtugaw ka. Agyawan ak manaw. Kumusta nga? Awan trabaho tatta manaw. Saan gan nga kung construction? Nalpasan na manaw. Iso nang bayaga ko ni standby. Agpatulong ako makin ka. Agbiro kiti trabaho. Anya trabaho tigat mo?
Sana agpili-pili manong. Mabalina, uraanyak lang siya trabaho. Adda ka sa pulan mi dito yung office. Janitor, kayat mo na ita. Uwan manong, kabailak na ita. Sige, kasaritak di chief mi asikan ti alain na janitor. Nabayag pa kanti da ita posisyon kahit. Ay na, agyamalak manong. Awanan ti makasangong agluto ka data dito'y balay. Iso nga gurder talangan iti pangrabita. Bakit? Wanan alakay, tani nabanugak mo't ang nagtrabaho. Aywan gayam. At dan na alam niya janitor mi. Saan ka di ang nabayag ng agbirbirok di opisina yu iti janitor? Wen, kit ita, nakahala kamin. Kit amom nasinaw. Oh, hapayakas ta ti isam mo. Ni ading mo abong tinaalam niya janitor mi. Anya? Ni Bong? Wen, imay mo ti di opisina mi. Nagturudan? Kano permi ama nagbabain day di atao? Siyak ti kinasarita na. Iso siyak mo't lang tinang rekomenday di chief mi. Inaprobaran da mo't adagos. Imbag man tadan trabaho na. Naibaga na mo't lang ang kanyak ng awanin trabaho na. San mo't una narigat ti trabaho yung office mi. Masapol lang untay masumrag. Kun siyempre, nasingpay. Kun naanos, nagagay. Maragsakan lakit din inanang tadan trabaho ti paborito ng anak. Nakaluto kan? Amumat, anagbuntog ako nga agungunay anak ko. Sa anak pa'y anak kaluto iti sidaan. Ay, nagpayag kan ngagluto aya. Mabisina kon. Sika man laang timang luto iti natang anak ko. Natang? Asino ti pagsidang iti natang? Siyak? Isulaang mati adda asidaan. Mapanak mang tiliw iti manok. Tayso ti parchik asidag. Babasit pa'y laang dagiti tarakan ko amanok. Nakutong da. Kasanaw kat dinak matulungan amang pakan kadakwada. Basta, mapanak mang tiliw. Uray man pa'y tarakan mo. Awan bibiyang ko. Dito'y kagaya man opisina ni Manong mong agtrab-trabaho, Bong. Huwag mo na. Diyan iturak lang. Uy, saan mo alalaangan day ta? Tauray janitor ka lang. Dakkel ti maitulong mo. Huwag mo na. Alain na kon. Di magasak lang dito opisina ni Manong mo tao may kakitaan. Ewan gayam, kumusta ni Nanang? Nasayat mo't manang. Mapan kun tumanan ikan iti kwarta na. Itid mo lang kanya. Tas siya kung timang tidkin ko na. Siyakton, tapambarak amang pasyarkan kwa na. Huwag mo na. Siyakton timang tid. Kasapulan na gayam ti agas na ita. Isugayam ti bagbaga na agatangag. Kasta ka di. Sige, itid kun kan ka ti kwarta na. Kat igatangam to iti agas na, ha? Huwag mo na. O may minto pasyaran kini Manong mo, inton addawayami. Nanang! Lukata mo na tirinaw! Nagbuisit ka na bakit? Parang nagpeg mo ang lukatan tirinaw ya. Itayak pa lang ang tuk-tuk-tuk ah! Ang bumbot anabayaga kun amag na. Ay na anak ko, nabarbartag ka man. Awan bibiyang mo! Inururay ka nga agawid. Anya ti orasan. Pumarbangunan. Abay, nagkulang aming king ka nga urayan na, ha? Di na ka di pagdandanagan, anak ko. Tadakas kanyak tagdandanag. Amumot abakot akon. King ka maturugan, ah? At dapay trabahong intong bigat. Iso ang maturog ka kuman. Inyornos ko hindi pagturugam.
Hello, Lakay. Apeng imawag ka. Ay, imawagak, tanibong. Manon ngal daw asa na simsimrak iti trabaho na, bakit? Anya, taapay asaan asimsimrak. Kit itatasimrak, naparpartag. Nakaturog mo na di pagiduldulinan na iti paglinis na. Anya, ay unay matdaytan. Ay, mababayinak ka ni Chief May. Yakam mo niya ti bagakin kwa na. Sapay siyak pa tinang irekomendakin kwa na. Tapayaw ko kit nga ron. Ay, kababain at alaga, Lakay. Ala pa kay. Day talang ti may bagak. Pagawidin siguro ni Chief May. Yakam mo no pastragan na pa'y. Tanay, nakainom masimrag. Anya? Wow! Malas kayo! Malas kayo amin itibiyag ko! Ay, nanak ko. Saan mo matabar sa akin aday tatawa? Nay, nabuong-buong dalang arudan. Oray siga bagad! Malas kamat! Awan sirbim! Ay, saan ko ba matakas tati pa nagsasaumanak ko? Nata, agtangsit ka pa lang. Sumardin ka man dita. Apay, ayan. Anya ti pagbarbar ka kamanaan. Naikatang nga ron dito trabaho. Apay nga inikat na ka. Kunak man, opisina ni bayaw mo yung pagtrab-trabakwam. Inikatak nga ronan. Ano? Hindi man lang maturugan. Sigod ka no magaya mamamartek ni pong akabsat mo, bakit? Nagkunay ti dayta. Adaw tinagdamaga. Bisyo na kanugayam ti arak. Kasta ka di? Tinasayat, mapamubisitahin ni nanang mo. Tagdamag ka kinkwana. Talaga aday tati plano kong aramidan, Lakay. Ang mga no baybayan na pa yun ni nanang mo akabalay na. Narigat ay. Nakalive ka mat inton bigat. Juan, tamapan ko bisitaan ni nanang ko. Nasaya atay ta planom. Manun abulan asaan ko anakit-kita. O sige, sakto pa'y lang ti makamo ka dagiti kliyente. Ado ti trabaho dito yung office. Ngam adada ka sa pulan abisitaak ni nanang ko. Ay, awanan jay kakay suna kwartak ngay duldulin ko. Inalamanan siguro ni Bao nga inom iti arak. Kano nga tayang agbalbaliw na jay nga anak ko. Nay, adda tao. Ay, ayan nandiyan sa rukod ko. Tapno na parparta kak amapan mangilukat ija iritaw. Ay, hindi ito'y gaya. Mabit lang. Nasaya at mahantan na kaumay ka. Nag-day umak, tapno umay ka bisitaan nanang. Ay, umunag ka. Di mo ikatan ay ta sapatos mo, tanarugit mo't laang day to balay. Di akon ka ba ulan ti aglin, sanak ko. Wan nga ron, saanan akas idi ang nagsilang kidatar, tainal daw mo alam lampaswan. Ay, ni Bungay, ay nagsapa mo't arimuar, jakpay kit din nariingan. Nagdaanan da ito'y balay, abot-abot pa yan da ita diding. Apay, dila masango ni Bong ang matarimaan da ita. Adamot oras na aya. Adda ginatang ko apag sasangwan tayo amakan, nanang. Awan mo't nga ron ni Bong anak ko. Santan nga orayan, umunatan amangan. Ado, ti pagtungtungan ta, nanang.
Nabayag asan ka ga may bimisita kininanang mo, Almira? Wan nga rod, Uncle. Adun ti ba nagadi mo mo? Kas kumaitian niya, Uncle. Ninanang mo, kas makita mo, kimutungan, kin marigatan amag na. Nagpartak ti panagkapsot na. Bakit nga minan? Wan nga rod, Uncle. Maasyanak kininanang. Ang ibilbilin ko mat kinibong. Nibong ti konam. Gano'y bagbaga nagiti kaaruban nito. Gagpigpigirgirin. No saan ang makainom itarak. Anya? No saan na ang madawatan ni nanang yaw. Apaan na day tabakit. Namin anon ang nagwalwala di tabalayo. Iso a buong dagiti tawa. Kas kada abot-abot dagita didingyo. Nadlaw ko nga roday ta, Uncle. Naranggas ni Bong kininanang yaw. No saan ngay kaninanang yaw iti kwarta. Takawan na ni nanang yaw. Anya? Dayta ti pudnaw anas ka na mamuam kanakan. Kasla alinta dayta kabsat mo. Nunaalanan ti kay kayat na pumanawan. Kan manong aldaw asang nagpakpakita. Nunaybus na di tinakaw na kwarta. Ang sublay kat aramidin naman ang. Agyaman nak, Uncle, iti panang ibagam kadagita kanya. Tadyak amo ti pudno ang mapaspas ama. Itatamu mo. Sabay ko ma. Tamangaramid ka itiwagas. Tapno matulungam ni nanang yaw. Masyanak unay kang kuwana. Ay, apay ngay. Ikabkabil mo butan di tabagdag iti pagan-anay kaw, anak kaw. Pumanaw kan dito inanang. Anya, kasanun ti kabsat mo. Panawa mon, awan matla ti asinakan ka. Agpudno ka man nanang. Ititid na matla kadikan ka dagiti kwarta apapaitid ko kan kwa na aparakan ka. Ay, kaya't asawan day ta. Asaan na nga ititid kan ka. Taygat-gatang na iti arak. Manun at trabaho ti simrakan na. Ngam kanayon ang maikat gapo iti bisyo na. Kastamot lang ang tinapasamak iti opisina dalakay ko ang nagtrabakwan na. Ay, kaasimot ti kabsat maunuawan kadwa na dito oy. Mas kaasi ka nanang. Iso asumurot kan kanyak. Agyan kan ije balay mi. Ijay, awan ti alinta a peste iti biyag mo. Anggal! Anggal! Apay nga, awan matantid tao dito balay me. Anggal, apay nga itakala ang anagawin. Imay inalan ni manang mo Almira ni nanang yaw. Apay nga, asin ti kadwak dito balay me. Kasapulam ti kadwa, wano kasapulam ti ibaon-baon mo. Ay, dawatam iti kwarta nga igatang mo iti arak lang ni nanang yaw, iso nga inalan ni manang maun. Yang kulmoy, panag ko lang, saan ang nagsubli ni nanang mo dito balayaw? Kaasi lang ni nanang yaw, kaasi mo ngamin, ti pampamayam iti inam. Ado dagiti rumbang atulungan nga agkasapulan. Ngam adamat dagiti saan arumbang atulungan. Taisuda ti alinta. At ti ammo dalaang kat agdependar iti padada a tao. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasas iti biyang. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.